Mbok iya sing full senyum saya. Doom tech, tech doom tech, doom tech, tech doom tech. Eu vou bater um aia pra ela. Fala pro meu pai que eu não quero dinheiro. Eu já tenho a riqueza que é você. Se quiser gastar. Yang dengar pasti tak guncang, malas pulang tambah goyang. Banyak sekali yang tidak suka sama saya. Saat tujuh pertanyaanku, penting kok kah?